Fahalalmagna mbala tsaratsika jiaby zegny mbala magnaraka tsy tapaka agnatin'ny programme fampivoaran-tegna to. Agnarana Entier Titan, coach en développement personnel mipetraka eto Toamasina. Nianatra manokana mahakasika ny fiainan'olombelogno, ny agnatiny, ny ambelany, ny tamaso sy ny tsy tamaso, ny mpanagna, ny masikiny ary ny anivo tsy nadia. Ke nentin'ny finoana zegny fatokisan-tegna ary nagnova fomba fisaigna zegny zaho zao ty tegna zava raha aminao. Ke ny tiako atao zegny hampisy valeur amin'ny fiaignananao, tiako tongavagna andeha hizara hevitry tekniky ho an'izay mila sy ho an'izay hitandre. Ke ny tiako ataonao zegny hovogno mipetraka tsara, agnamia zemo, partage amin'ny namagna, avy eo hitsidiky amin'ny lien ambelako amin'ny description ato fa mety tsy voavalagnitsy ny raha jiaby. Fa alokana antsika hanomboka zegny zaho manana fagnontaniana hely tiako ambela amintsika jiaby agny izy ty fa magnino ma olo jiaby zegny tsy faly amin'ny fiaigna? Fa magnino olo jiaby tsy faly amin'ny fiaigna? Ataoko fa hainao tsara zegny ino mban'ny fagnontaniana zay. Fa tsika niany araka ny raha volagniko teo igny formule 3 fiainagna andeha zavaintsika eto niany zegny. Ataoko fa vognonao zegny anao miaraka amin'ny cahier-nao, stylo-nao ary ny écouteur zay. Fa izy atsika voalohany zay. Voalohany formule fiainagna zegny 3 volagnintsika niany voalohany izy koa anao zegny tompihira tsaratsara aminao zegny magnatony mpihira satria raha mandany lera anao zegny agnatin'ny andro araiky na hoe mandany fotoana zegny anao fiainagna, mandany fotoana lava zegny mandiniky ny raha araiky ilainao raha ohatra ka anao zegny te mpihira satria araka ny développement personnel fahazavaintsika zegny mila managna tanjona zegny anao hoe ino ny raha tianao zegny. Donc izy ka hira zegny tianao tokony misafidy anao hoe azovy le mpihira tianao de mandany lera amin'igny zegny anao satria raha mandany lera amin'igny zegny anao de ahita hafaliana anao satria igny hitanao ny fivoarana amin'ny fiaignanao zegny. Igny voalohany. Faharoy zegny izy koa zegny anao toanam-bola ataoko fa tokony handany lera amin'olo mpanam-bola zegny anao mandinidiniky ino fahazarana misy aminazy eo de amorony fahazarana vaovao zegny aminao satria raha ny fanagnam-bola zegny tsy voatery tonga de hoe miasa mafy be anao fa misy secret zegny agnatin'ny raha io. Raha ohatra ka anao zegny mandany lera mandiniky ino raha tsabonjare io agnatin'ny environnement amindreo io zegny anao de misy zavatra zegny mitsapanao izy ka mbala tsikopy anao ambelako ambanao ny lien ho an'izay vogno zegny. Fahatelo farany zegny izy koa anao zegny to faly tsotra kely magnatona olo faly anao amin'ny fiaignanao andania lera mandany lera amin'olo faly zegny anao satria raha ny hafaliagna zegny tsy ianaragna à l'école, ny hafaliagna agnisan'ny zavatra farany sarotry ianaragna ambony tany eto. Izy ka mbala tsikopy anao tadiava olo faly amin'ny fiarahamonigny misy anao agny magnodidigna olo faly fa ny fagnodidisagna na koa ny fahazaragna amin'ny zavatra raiky mahatonga anao ho faly. Ataoko fa azonao tsara zegny ino raha tiako nivolagny teo igny. Voalohany zegny izy ka tompihira anao magnatonga mpihira, faharoy izy ka tohanam-bola anao magnatonga olo mpanam-bola ary fahatelo farany zegny izy koa anao zegny to faly magnatonga olo faly. Izy ka mbala mila anao azadigna misabone activer notification anao zegny misy zamizara magnaritra zegny mba fa tsy tara anao. Izy ka mbala samba zegny anao agnatin'ny programme fampivoaran-tegna web class ty ato aza misalasala magnatona ary amin'ny Facebook Entier Titan page tsikaritra. Ataoko fa mety tsy voavolagna teo zegny ny raha jiaby fa efa kopy anao amin'ny magnaraka antsika magnano misimisy fisaoragna maventy zegny atolotro antsika jiaby nitandregny jusqu'à farany. Isaorako anao agnamia zemo, isaorako koa zegny anao ipartage amin'ny namagna ary isaorako koa zegny anao agnambela commentaire ambanao hoe ino fahaizanao hafaliagna amin'ny fiaina. Mbala naminao Entier Titan ihany zegny ty amin'ny magnaraka antsika magnano misimisy veloma tompoko. Let's go!